Башкортостанга Спутник М вакцинаһы килеп етте. Гам ковид-вактың был түрі 12 яштан 17 яшкәсә үсмерҙәргә исәпләнгән. Әле ковидка бәйле ситуация арҡаһында республиканың 25 мәктәбе дистанцион уҡытыуға күсерелде. Омикрон балалар һәм үҫмерҙәр араһында ла тиҙ тарала. Нисек һаҡларға, сирҙең ниндәй билдәләре хәүефләндерергә тейеш? Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Айнур Кабиров. Программабыҙҙың ҡунағы балалар табибы Яҙгөл Ишкинина. Яҙгөл Рәхимовна, һаумыһығыҙ. Бына беҙ телевизорҙан көндә һөйләйбеҙ бит инде. Омикрон йышыраҡ балаларға хәүефле, улар араһында тиҙерәк тарала тип. Ысынында, һеҙ бит инде ысынбарлыҡта күрәһегеҙ. Был хәлде дөрөҫмө шул? Дөрөҫтөр тип уйлайым. Мин әлбиттә өлкәндәр менән сағыштырып әйтә алмайым. Әммә ләкин балалар араһында ауырып китеүселәр, ҡапыл ауырып китеүселәр, күмәкләп, бергәләшеп, ғаиләләге бөтә балалар бергә ауырып китеүселәр бик ныҡ күбәйҙе һуңғы 2 аҙна эсендә. Өлкәндәр менән сағыштыра алмайым тинегеҙ. Шулай да бит, беренсе, икенсе, өсөнсө тулҡындар менән сағыштыра алаһығыҙ. Ул ваҡытта балалар нисегерәк ауырый ине, нисегерәк кисерә ине, хәҙер нисегерәк? Балалар беренсе тулҡындарҙа әҙерәк ауырынылар әлбиттә. Ләкин ауырыуҙың үҫеше, температура шул уҡ тирәләй бара. Бына гриппта һәр ваҡыт балалар араһында шулай булды. Нисегерәк айырырға был яңы вирусты һәм гриппты? Беҙ гриппты үттек, ул булды декабрь башында, ноябрь аҙағында. Шулай уҡ балалар күпләп ауырынылар, әммә ләкин ҡараған ата-әсәләр күрҙеләр, белделәр, грипп бик юғары температура менән 2-3-4 көн тотоп торолдо. 40, 41, 42 хатта мин күрҙем бер балала температура. Һәм ул төшмәй ҙә, әҙәймәй ҙә, кәмеһә лә 1-2 сәғәттән ҡабат күтәрелә. Бала ҡып-ҡыҙыл, күҙҙәре янып тора ҡып-ҡыҙыл. Ныҡ ҡурҡыныс булды быйылғы грипптың эпидсезон. Декабрь аҙағында ул әҙерәк әҙәйҙе, но хәҙер менә көндәр йылынып тора, февраль аҙағында, мартта яңынан көтәбеҙ инде. Быйыл грипп ныҡ килде. Тимәк, быйыл грипп әле беҙҙе ҡурҡытҡан омикрон штаммына ҡарағанда ла ҡурҡынысыраҡ килгән булып сыға түгелме? Грипп һәр ваҡыт ҡурҡыныс, йылда ҡурҡыныс булды. Әммә былтыр элекке йыл баяғы ҡулдарҙы һәр ваҡыт таҙалап, йыуып, маска кейеп йөрөгән өсөн ул ныҡ һиҙелмәне. Әммә октябрь-ноябрь аҙағында көндәр йылы торҙо. Балалар мәктәптә уҡып йөрөнөләр һәм бер кем дә маскала кеймәй ине, тикшермәй ҙә инеләр артыҡ һәм ҡапыл ҡуҙғып китте. Быйыл ғына шундай хәлде күрҙем мин. Менә хәҙер барған омикронды бер нисек тә прогнозировать та алмайбыҙ, ҡарай ҙа алмайбыҙ, нисек барыр, ҡалайтыр. Әле генә менә һуңғы 2 аҙнала балалар тиҙ ауырып бөтәләр һәм әлегә осложнениелар һәҙ. Но 1-2 аҙнанан нисек булыр, әлегә белмәйем. Тиҙ таралһа ла еңелерәк кисерәбеҙ тинек. Ысынлап та шулаймы? Һәм был осраҡта вакцина яһатыу кәрәкме, мотлаҡмы? Тиҙ һауға балалар, мин ҡараған балалар, ул садик балалары һәм 5-нче классҡа тиклем балалар күбеһенсә. 80% балалар. Әммә өлкән йәштәге балалар, 12, 14, 15 йәштәге үҫмерҙәр тип әйтәйек инде, улар һирәгерәк миңә эләгәләр, әммә ләкин улар нығыраҡ ауырый. Мин үҙем аша әйтәләм, тик шул бәләкәс балалар араһында ғына. Әммә мин күргән үҫмерҙәр ныҡ ауырыйҙар, осложнениелар күберәк, пневмониялар булды, перикардиттар булды йөрәгенә. Өлкәндәрҙеке кеүек Эйе. Пневмонияға күсә һәм йөрәккә бирә? Йөрәккә бирә, быуындарына бирә. Иң нығып ауырый өлкән кәүҙәгә күскән балалар тип әйтәйек. 70 килонан юғарыраҡ. Артыҡ ауырлығы булған? Артыҡ ауырлығы түгел, ул бәлки ҙурҙыр уже, кәүҙәгә лә ҙурҙыр, өлкән физиологик яҡтан уже үҫешкән балалар. Хәҙерге балалар бигерәк тә шулай бит инде, тиҙ үҫеп китәләр. Эйе. Йөрәктәре бәләкәй ҡала, үҙҙәре тиҙ үҫеп китәләр. Бөтә осложнениеға киткән балалар, һәр береһенең хроник ниндәйҙер ауырыуы бар инде. Бронхиальная астма, ожирение, ниндәйҙер быуындары һыҙлаған балалар, нарушение осанки, сколиоз тип әйтәйек, шундай балалар күп осложнениеға киттеләр, сөнки мәктәптә ҡыйыш ултырып, умыртҡа һөйәге ҡыйыш үҫкән балаларҙың үпкәләре бәләкәсерәк була, һәм ҡыҫылыңҡыраған була. Уларҙың осложнениелар күберәк. Хәҙерге заман бәләһе, беҙҙең гаджеттар заман балалары бына кекерәйеп ултырған, шул килтереп бәрҙе хәҙер?
Балаларға әйтәһең турай тип, турай нығырақ тынал, тулы күкрәк менән тынала белмәйҙәр хәҙер балалар. Һәм шул мына осложнениеға килтерә, һәм тағыла аҙаҡтан уларға һауығып китеүе лә оҙағыраҡ һәм ауырыраҡ. Һәм вакцина тинек. Ярдәм итәрсәкме? Ярдәм итәме һуң? Вакцина мына хәҙерге барған омикронға ҡаршы әлегә белмәйбеҙ. Сөнки балалар, күберәк балалар ауырыйҙар. Һәм балаларға эшләп ҡараманыҡ, эшләп белмәйбеҙ бит инде. Шуға 100% әйтә алмайым. Әммә ләкин минең баламдың ниндәйҙер хроник ауырыуы булһа, һәм уны нисектер һаҡлап алырға мөмкинселегем булһа, мин вакцина эшләтер инем балаларға. Үҙемдең балама ла, күршенең балаһына ла әйтер инем, мына ошолай ҡурҡыныс булыуы мөмкин, әйҙә эшләтеп ҡуй тип. Әйтәләр, омикрондан һуң антиисемдәр ҙә быға тиклемге штамдар кеүек күп булмаясаҡ тип. Ни тиклем дөрөҫ был? Ниндәйҙер тикшереүҙәр бәлки үткәрелгәндер әле үк? Әлегә тикшереүҙәр ул тиклем күп түгел, һәм теүәл генә әйтеп булмай. Әммә мына ауырып үткән балалар антителалар биреп ҡарайҙар лабораторияла. Әлегә МД ла күрмәнем мин, G-ны ла күрмәнем. Һәм белмәйбеҙ, МДар ҡасан бөтә, бәлки ул беренсе тәүлектә үк бөтөп ҡуялыр. Һәм ҡасан G-лар күтәрелә башлай, шулай әлегә белмәйбеҙ. Яҙгөл Рәхимовна, әйтәләр бит инде менә тиҙ үтә, тиҙ таралһа тиҙ үтә, нисектер эҙ ҡалдырмайынса үтә тип. Был коронавирустың яйлап юҡҡа сыға барыуы һәм шул уҡ ғәҙәти грипп кеүек кенә ҡалыуына ишара түгелме? Мин бик ышанам шулай булып китеренә әлбиттә. Әммә ләкин хәҙер менә прогноз биреп булмай, ул тиҙ үтәме һәм эҙемтәһеҙ үтәсәкме? Сөнки балалар ауырый башланыр 1-2 аҙна элек кенә, эҙемтәләр ниндәй булырын әлегә белмәйбеҙ, күрмәйбеҙ. Шуға күрә эҙемтәләр тураһында әле иртәрәктер тип уйлайым һөйләргә. Коронавирус ул электән бар вирус бит инде ул. Электә ул булған, электә ул тамақ ауыртыуы менән, танау менән, баш ауыртыуы менән килеп торған сезон аша. Бәлки хәҙергә омикрон шул бер сезонныйға эләккәндер. Бәлки юҡтыр, әлегә белмәйбеҙ. Әммә ләкин ышаныс ҙур, коронавирус бер йылдан бәлки көҙгөлөккә шул ауырзыға әйләнеп китер тигән ышаныс. Һәм вакцинаға тағыла кире әйләнеп ҡайтҡы килә. Спутник М тинек бит инде. Яңы вакцинанан беҙ һәр ваҡыт ҡурҡабыҙ. Ғөмүмән яңылыҡтан ҡурҡабыҙ ҡабул итергә. Ҡурҡырға кәрәкме? Халыҡҡа нимә әйтер инегеҙ? Вакцинанан ҡурҡырға кәрәкмәй тип уйлайым, сөнки сит илдәрҙә, Европа илдәрендә, Америка илдәрендә хатта 5 йәшлек балаларҙы вакцинировать итә башлағандар. Вакцина әлбиттә уларҙың үҙҙәренсә, ләкин был практика 1 йыл барҙыр. Һәм хатта миндә приемда булды, Италиянан килгән малай ине. Әсәһе уны ниндәйҙер Италияла түгел, ниндәйҙер икенсе илдә вакцинировать итеп, Рәсәйгә алып ҡайтҡан. Сөнки Рәсәйҙә ул саҡта балалар больницалары артыҡ юҡ ине ковид буйынса, һәм әсәһе ҡурҡып, алдан белеп, алдан әҙерләнеп килгән ине. Һәм малай, инде мин йөрөй ине, шул саҡта мин күрҙем, ул бала 4 ай элек вакцина алған, уға бер нимә лә булмаған. Һәр хәлдә насарлығы юҡмы? Насарлығы юҡтыр тип уйлайым. Табиптарға бындай һорау биреүе уңайһыҙ инде. Әммә шулай ҙа. Халыҡ медицинаһы. Бына хәҙерге ваҡытта поликлиникаларҙа бит инде һыу буйы сират. Ашығыс ярҙам саҡырып, көтөп алырмын тимә. Шулай ҙа нисектер һаҡланырға кәрәк, нисектер дауаланырға кәрәк. Бына ниндәйҙер симптомдар килеп сығыу менән ниндәйерәк дарыуҙар? Бәлки ҡул аҫтындағы әйберҙәр ҡулланырға кәрәк. Һаҡланыу саралары шул уҡ 2-3 йыл буйы бер үк булып ҡала инде. Һәр бер стеналарҙа, баҫҡыстарҙа, лифттарҙа элеүле тора ҡулдарҙы йыуырға, беренсенән ауырып китһәң өйҙән сыҡмаҫҡа, ауырыуҙың симптомдары күренеү менән ятып торорға, күберәк һыу эсергә. Һыу эсеү беренсенән, доказательный медицина тип һөйләйбеҙ хәҙер күп. Доказательный медицина буйынса һыу эсәһең, танау тонһа таҙартып торорға, үҙеңде насар тойһаң, ниндәйҙер хәлең юҡ, температураң күтәрелә башлаһа, парацетамол, нурофен эсергә.
Температура югары күтәрелһен 40 булһын дип көтүп ятырга кирәкмәй. Әгәр дә авыр тояң икән үзеңдә, торып йөрергә хәлең юк икән, көтүп ятма. Бөтенләй кыен булып киткәнсе, нурофен, парацетамол, обезболивающий тибез, жаропонижающий. Тәүдә бит инде температураны киресенчә төшерергә ярамай диләр. Хәзер көтмәскә. Төшерергә ярамай түгел, төшерер кирәк, әгәр дә һин үзеңдә насар тойһаң. Әгәр дә һинең 38 һин өй буйлап йөрөйң, үзеңә сәй яһап, сәй салаһың, аш ашай алаһың икән, сыгып әлбәттә мәтрүшкә сәй эсергә, балашап, хурпа эсеп кире ятырга кирәк. Әгәр дә һинең торып йөрергә лә хәлең юк, башың авырта, һин һөйләшә алмайың, һыу да салмайың, торып йөри дә алмайың икән, әлбәттә обезболивающий эсеп, шуннан торып үзеңдә юнгә килтерер кирәк. Язгөл Рәхимовна, рәхмәт җавапларыгыз өчен. Һеҙҙең үҙегеҙгә лә түҙемлек һәм сәләмәтлек, һау булығыҙ. Рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн, һау булығыҙ, барығыҙға сәләмәтлек. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙ балалар табибы Язгөл Ишкинаның кәңәштәрен тыңланығыҙ, иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау, сәләмәт булығыҙ.